Sí, estamos en el Jurasic Park. Que Jurasic Park ni 8 cuartos. Mire, todo esto es mío y de todo el mundo. Mire qué bonito. Mire qué cosas preciosas nos regala Dios. Y entonces si estuviésemos como en la película esa, ¿verdad? De Jurassic Park, que uno se va, ay, viste, por aquí para abajo viene el monstruo ese, y uno dice, pero ¿para dónde rayo yo voy? Vamos a seguir por aquí para abajo. Y usted va conmigo, ¿no, verdad? Y de momento como ese también se recuerdan de Jin de la Selva, o Tarzán. Mire, uno se encuentra estos chojos. Mire qué chulería. No se asuste que soy yo.